Teman-e ünyulan üshei te Happy Mother's Day salam ngaolan jaine tamnang. Taowe kenpu ünyulan te minyong phapu ngao inang. Kahtoknyu me ünyu-a üwangpa shemnyu shempa ngohnang. Ünyu nange teman hayimlan jingne wangngai ünyu ja, hüyange wangngai lamnyu ja she tainang. Pumnap mawange ünyu nang shüpshe yahyeng-a, yashan yali, itüo yekümpu nang yahyeng ngohnang. Shangha shaoshi, shinyao yangli wante, waikei wangmeng, takei shangwante-o, hayimlan teman hangke jonge tamlak ei no she, yaha yeying, mong tole yemei okpe, shüpshe yahyeng taipu ünyu nang. Nang min yongnang. Nanga hayimlan teman jingne üyin shingshao, hüyange monghüm tokneng longnyu ja she, hayimlan teman monghüm me tainang. Ünyu nang yingoh shiphang, hayimlan teman pihei langpu, kahtoknyu shime yangme yingi hahpu. Hüyangpoi nange namno-e jong ya-e ngaitampu, hayimlan tenyih kahtoknyu üken pi te taiye, kahtoknyu mükngi, hüyange konjong malam yam oknang. Nange kenpu, hüyange nang shüpshe yahyeng jingne, ünyulan nang min yongnang, hüyange minyong phapoi. Kahwange ünyulan üyin te jilao shangshao-e angpha. Happy Mother's Day.